Samarieta ngoro Lamex kwa Onyancha manyekanete buna Nyakianga osenana ase rituko ria rero ninde no mogoko monene ase ng'encho amagendero twabeire tokonya gosugumera abana inchi gocha tore na gosaba ikereire abantu mbandetete chi complain igoro ye para ya Itibo Junction mpaka Isinta naenda amaene Nyasaye okorire amayaye epara eyu yabeire tendered ekera gitangi yaeta ase ng'encho abantu mbamaete nana ne ya bwango rero rituko ria rero ngo yanda over tori gochia ase contractor igo pa rituko ria rero chinsechi e contractor ngo ikere ground tuyesarendere epara erinda achake koyekora immediate yaekore koru Isinta agayekore koru Itibo Junction mpaka Isinta nande evaluation na nabiri ngote y'abantu negenderete nabigete epara ya Isinta etegetangwa ende mpaka Bwanchare nero nanyebigete ase program erinde nero enyare gokoreka ase ng'encho nayebekerete 5 million erinde gosa abantu baito mbachaga konyakonyora omochando bwa echipara nande nga promise abantu bane ba Kibabe nga batebi na barusie emete enchera ase ng'encho epara ya Kibabe ende mpaka Bwarani nero ngochakere bwango iga nande ngate y'abantu baito ba Bunyakoni machineries echichigo cha Itibo nabo niga bagokora kuruma gwagwa baikire ngaete last kilometers bagandete gukava immediately buna bagocha erinde na bakonye Bunyakoni goeta chipara chirorora abantu batebire chibwato omochando erinde tunyare konyora na abantu baito ngonyora bare amagendero ari nabete ngo promise kero bambegete obisi na mache naro tingwe bakoyakwanira na proki na kore chinsoko 30 nande ningesete chinsoko chinde na chiro chingo chakachire gokoru procurement nero ya erire boniga amakarabati nateti abantu chipare chitwarosi chiabwato mochando nanya begete nande bune budget igochaka narongo temande nande nteme na parati yegosareka sobwango getangwa ECD abantu bagetangwa na ba promise tinango babekirande ECD kiaerire e contractor ya iru ya award nero bwango igango chatore tokore site handing over nande gento kende ntaitokote y'abantu baito amagendero botambe magendero tari gento kubuka ritukeri motebe naki kwabekire budget nande yachakire gokora emiremo immediately nabono na promise tia muraba pota shed baitibo ngabatengo baroserinde pota shed procurement nere genderete buna procurement yekoera e contractor bune ku win immediately aminyoke achake gokora emiremo ase ward yane ya Itibo bone gigento ngotebi na twanchirane tokore gasi ase obwamo ase boni gonde tayoro omugambi Lamex kwa Onyancha enana nande ntora twara siasa chigo chaka kero muntu nabagocha ne scorecard yae atebe nki akoreira abantu nande nki nakorire nande arakore gwetana nande abana inchi barigeri bana inchi mbari bariri bateye no mumuro yokorire emiremo nande tiga banyare ko muirani erinda agendere gosabwa abantu baitibo ase tamu ya kabere tawaistiramba ni rimbi ama egasiero nande ngoteyo momenyo Itibo ningenderete nande tingagereti na gosonde nare toko kombiti nera aso koreta amagendera asa omwana inji Itibo ase ng'encho keri na inje nkominyoka ngoteyo omogavana koreke netakire buna bono omogavana na promise tia abantu babonyunyu echiro ntwache tororo tukaenda tukayerigereri omogavana agateba ase supplementary ngo make sure nande echire eyu ase ng'encho national government netaete koyerosi ne county netaete koyerosi lakini omogavana nanchira nana supplementary national government yetarateba nakietagete toike korabeka barachakira noe ne chicho erinde turabeka chicho standard erinde barachakira tuganyerete na demarcation egenderere erinde tonyare gokonya abantu bayi Amarieta ne ngoro kumbaka Joseph koruitibo bwoti mo inspector okorigereria amagechi project chumwe nimi nande ndokore gasi na bono nduiti bontoro chamagendero yechi barna genderete ngiri jaye chikararo osibwo nande nere gotaete gochaka toruga tengera irigoika agende nyaigo asoke gochimate gende gutangu ngumbu iga abantu baminto magana ari mogonya goiguye mbeoga omwasimi guna genderete gasi loyo roje taisa negeti igabone taburi keria tagetakoreru egero mwasimi gwa mokonyi igombi ya mono.